Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagayam akayat na ti agpailingad itinagan a Cathy at taga-probinsya ti Apayao. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nagayatak iti kastaunay. Ngamliday ti insubad kanyak ti lalaki nga inayat ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Cathy diti programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ay, yan ti kastaalangaman ako. Igigidan mo matan ti panagluluam iti panagdengdengeg mo iti kanta. Tatang. Di mo nga minunay panunutan ti napasamak iti relasyon nyo kini Anthony. Tapno di kalumlumdaang akasta. Diyak ngamin malikli ka na panunutan, tatang. Normal matkit di dayta anak ko. Ngem tulungan ti bagay. Agmubun ka, akas iti kunada. Tapno saan nga agnanayon akasta ka. When, tatang. Saan matkit di akas karina ti maglipat. Ngam ikagumaam, tas ikamot laang ti nakakaase, no paapekto ka unay. Agawid ako, friend. Ni, itaman pa'y akayat mo ti agawid a dagos. Kanayon kamat gamin nga ag-overtime. Idi dayta. Ngam, sanitan. Apay, ada ka dirikrik na Awan matkit di. Ngam, kasla mapuukaw ko ti limbong ti panunot ko. Kasla na puukaw ti konsentrasyon ko. Anya? Diyak mayulo dagiti aramid. Diyak amon husto matlaang dagiti reports nga inararamid ko. Gapo ka di mananday ta ka ni Anthony, friend? When, friend, isulatan ti linaon ti panunot ko. Kan, ti inaramid na kanya. Bayamon, friend. Lipatam kit din. Adan tumot na dumteng aparakan ka. Sige, agawid akon. Uray siyak, agawid akmatan. Tapno da kakuyog mo. Tani, kasla absent-minded kamot ngamin. Friend, kita am ti sarsarunwan ta. Ni Anthony, saan ka di? Wen ngagpay so, friend. Oh, nagdumog ka manan. Makariknaak manin iti saam. Siguro, no di nakinsina. Nalabit asinundo na tamanan. Ay, huston. Di mo amin pampanunutan tinapalabas, tapno di ka masakitan. Ngam saan amaliklikan, friend? Nagayatak iti napudno. Iso masaksakitanak ita. Wen, maawatan ka, friend. Ngam kaasi ka man. Kasla inaldawon nga agsangsangit ka, gapulang iti day taatao. Pasensya ka kuman. Ngam talaga adyak malapdan ti bagik nga agsangit. Sapay ko mata maawatan na. Wen, maawatan ka. Ngam ag-move on kan. Ipakitam ka ni Anthony akabailam ti agbyag nga uray awan kayon. Nala, gusto daytan. Tinasayaat. Ibatim ti stress kan sakit tinakam mo dito igid ti kalsada. One friend, tapno yung sumangpot kay Jabalayo, di ka man na nagsangsangit, di ka man na agpupupok iti kwarto. Tatang, pinagpili nak ti boss ko. No kayat ko kano ti agtalinaed dito eh. Wano mayakarak iti branch ti negosyo da. Kahit, anya nga iti pinili manakaw.
Kayat ko kumati mayakar. Dayta, kat no kabaulan nyo ti agmay-may sa dito balay. Ay katun anak ko. Ay na, di nakpakadanagan dito, igaputan na pigsak, pay may. Ken may sa, masarungkaran nakmutlata no kasdi nga awan trabaho yaw. When kit di tatang. Kayat ko ti umadayo. Barang malipatak ti amin asakit tinakam ko. Ay katun anak ko. Barang iti ipapan mo ijay ket maiwaksim iti panunot mo tinobium ide. Tapno agsardengen ti panagsansanuong mau. Wen tatang. Kat agyaman ak unay iti panang supsuportaryo kanya. Enjoy ka mat dito, bes. When best. Nagmayat ngamin taglawlaw dito Makapasalibo ka, Greek na. Wen iso akin ay kayat kon ti maidistino dito Jak nagpayakar iti sabali a branch, gaputan nagmayat dito When nga rod. Imbaglakit din ta pinilik dito Wen bes. Sorry no damagak da ito ikan ka. Anya dayta? Kumusta ang tiriknan? Nalipatam ka din ni Anthony? Nagsanaay ka mat. Kayat ka di asawan dayta? Ani pa'y lang Anthony, tilinaon tapusom? Saan mo't kit di, best? Itikadak dito Ininot ang maiwaksik ti amin. Ay, nasaya at metno kasta, bes. Pinampanunot ko. Ano iso akanayon tilaglagibag? Siyak matlaang tilogi. Husto ka, bes. Iso nga itultuloy mo ti pa nag-move on mo. Iti kasta, mga baruanan kan. Ay na, agyamanak. Makita ket nakalipat kan anak ko. Gaputan nagsublin ti gaganay gayam kan kinaragsak mao. Wan tatang. Manumat na bulan tinapalabas. Manipon nagsina kami kanya Anthony. Wey, nanak ko. Makumiko man iti bukod na abiyag ni Anthony. Iswarumbang asangwam mat ti biyag mo. Wen, tatang. Ket inton makarik na kamanan iti panagayat. Adalem pa'y nga umuna ti ugali ti ayatem. Tapno di ka mailawan. Ang narigat mat no maminsan tatang. Ngamin, amang ano na saya ti pakita na iti damo. Ngam, agbaliw to iti udin Wan met kit day. Ang makita mlata ti pudno a kinasaya at ti tao. Adalaan kan ka mang tingiting kan mga adal iti kababalin na. Tatang. Iso atandaan na makanayon day ta anak ko. Gaputadyak kayat alumdaang kamanay. Uy, bes. Nagbigkat di pa nagkita ni Ryan kan ka. Sika talaga, best. Tilaw madmadlaw mo. Good talaga mo't. Amok makayawan iti kinapintas mo. Nangro na ita, tanagranyag tarupam. Gaputa kanayon kan anak kaisam. Saan akasla ini, akanayon ka anak karupang. Nagadulakit din nga mom. Kat, day tangarod ti madlaw ko. Kinapudno na, best. Nagdaton kanyak ni Ryan. Kinasaritak lang, adi na ipadpadlaw diti opisina. Oh, talaga? Apay kumangay no maamwanda dito Amang ano, ada maibaga dagiti kakadwa. Sa bagay matkat di Kat, anya ngay, sinong batam ka din? Saan? Diyak pa'y unay am-am mo ni Ryan. Iso adyak pa'y sinong batan. Ngam, adda ka di mat mariknam apanagayat kan ko na? Adalak pa'y anaimbag tiriknak. Tadyak kayaten ang maulit tinapasamak kanyak iti damo apan nakirelasyon ko.
Uy, friend! Imbag man ta nagbakasyon ka. Ay na, kailiw ka una yan. Kailiw ka matan friend. Kailiw ko dagiti saan ama ibos nga istoryam. Chikahan, kagidan ti panagigop iti kape a barako, friend. When friend. Ay na, kaano nga minan dyan na udi pa nagbanding ta. Idi mada mga agsansanuong kagapo ka ni Anthony. Agsansanong Katuwamat, friend. Wanan. Madamag ko man, friend. Adda ka di manan na magpitik ti tapusom? Wano, umadanikit din ti long table. Uy, grabe ka mat, friend. Awan pa yan niya. Ay, kunaklakit din oddan. Ngam, adda ka din agar-aram kan ka. Adda, friend. Marikinak nga agayatak mat kan kuana. Ngam, mabutang ka. Amangan no pasakitan nakmanan. No nabayagan anaadal mo ti kinatao na, apay kitin adi mo batan. Ilukat mo manan tapuso, tapno agragsak ka manan, friend. One friend. Or orayak lang ti umno apanawan. Katsi ka, kumusta mo ti love life mo? Awan, friend. Still single and searching. Dahito gayam mo. Ryan, nabayag nga idadal ko ti Rignak. Kat, marignak nga gayatak mo't kan ka. Agyaman ako kasta, Kathy. Diya akong nakarig na iti ayat iti naunday a panawen. Sipod pan nakapasakit ko. Ngami din mo ka. Narignak asikan tinabayag nga ururayag. Ha? Wen, Kathy. Nalidam tinaglabasak kanayat. Isu akinunak idi itibagik adya ko nagayat pa'y. Ngami din nakita ka. Nadaan nakitikirit na pakinakam. Inaram ka. Uray sana kasigurado no ayatan nakmat. Ryan, Kung nakasana bali na masakta nakmanen. Tinapatag kat may bagak tiriknakan ka. Kat takluo na ya panagyaman ko. Gaputa inayat nakmat, Kathy. akpada tagayam iti kapadasan kan ayan, Ryan. Napukaw ko mati panagtalag ko iti lalaki. Kat panagriknak. Awanan apulos ti lalaki ang mapagtalkan dito lubong. Anam, iti na amamu ka. Nagbaliw day ta apanirigak iti bihan. Napalabas dagitan, Kathy. Katuran niya pa iti mapaspasamak. Sana na mabalin nga isuli. Tiaramidan tayo ta, kat mga barwanan ta. Kat aywanan ta ti relasyon ta. Tapno agtalinaet ti kinaragsak ta aduha. Hay, dandanikan agpas ngay friend. Idinto ta siya, single akpay laang. Si kantumat nga min, friend. Di mo kaya't dagiti agdat-daton ken ka. Awan nga ruti mariknak apa nagayat kadakwada. Nga uray anyapay tar aramida. Sa bagay, saan nga innapuraan ti panagasawa, friend? Enjoy am kit diti kinasingle mo. Ngam, aday bagakan ka friend. Anya dayta? Amo, adayo anasaysaya atan ti panagbiag mo ngam ni Anthony. Ha? Kasano na ibagam dayta? Kat nasaliwanwan mo ti panagbiag da. Diyak man amo, takalat ang nag-resign iti trabaho na. Kat, dayjay, masansan mo ti panaging inom na iti arak. Ti damag ko, kanayon pa'y adida ag kinaawatan iti asawa na. Kasta ka di? When friend, iso ang nagasat ka ita. Gaputa naragsak ka iti sidong ti asawam. Ay, one friend.
Dakkel unay apagyamanak dayta iti namarswa. Ang saan nakamaragsakan iti naamwak. Gaputa uray kaskasano. Nagbalin apasit tibiyag ko ni Anthony. Nasaya at dayta ka panunuta, ma friend. Naragsaka, gaputa di ka nagimula iti gura ken ni Anthony. Pudno gayam tinangag ko, Anthony. Dakkal tinagbaliwan tilangham. Gapo siguro, iti kainom ko iti arak. Kan kapapanunot ko iti problemak. Apay ngamin nga agin inom ka iti arak, Anthony. Adda ka di parikot mo? Amom, Kati. Pakariribo ka, tinaramid ko kan kaidi. Makunkonsensya ak, iti panang pasakit ko kan kaidi. Ha? Amom, saan naragsak ti binangon ko a pamilyak. Kanayon kami nga agapa iti asawak. Basit lang nga banag, agapa kamin. Karitin nakpaikid din nga agsina kami kanon. Diyak ko namun nun niya ti aramidak. Diyak pa yung nagaw-awid no daduma. Apay nga imbagada nag-resign ka iti trabaho, Anthony. Gapo ta diyakon maiulot ti agtrabaho. Gapo iti parikot ko. Isu nga ultimo ti kakaisuna ni Gosyumi. Nabaybayan. Isu aday jay. Nagsaran. Gapo ta diyakon matulungan dakiti dadakkal ko amang imanihar. Diyak amo, Kati. Amangan no day tuyin ti supapak ti naramid ko kan kaidi. Saan, Anthony? Di ka agpanunot iti kasta. Kan may sa, no ti may papan ka data idi, lipatamon. Gapo tamay may salaang ti songbat dayta. Saan adata tinaikari iti tunggal maysa. Kan, ibagak kan ka, Anthony. Awan ti mariknak agura kan ka. Gaputan na aklon kon ti amin. Kati. Kat no may papan iti asawam, agsarita kayo kuma iti nalapat. Damagan nyo, no anya ti saan nyo akayat. Kan ti sapsapulan nyo iti tunggal maysa. Iti kasta, maurnos ti amin. Kan agsubli ka kuma iti trabahom. Di mo dadaulan ti oras mo iti panagin inom mo iti arak. Masapul nga ipaay mo ti amin a masapul ti pamilyayo. Kati. Agyaman na kadagita abalakad mo. Uray kas kasano. Nalaganan ti riknak. Awan anyaman na, Anthony. Kan, di yu kumaliplipatan ti kumamang iti namarswa. Tatang, jak impagaro pakasto ti pagbanagan ti amin. Makunak ang nagasatak. Nagasgasatak ngam ni Anthony. Gaputan naragsakak ita. Adugayam ti pagdaldalanan na ita. Apay ka day, anak kao. Kanayon gayam adid ag kinaawatan iti asawa na. Tidakas, dumtang pa'y ti kanito nga ibagadan nga agsina da. Gapu iti panagap-apada nga agasawa. Ay, una yan. Isumit lagaya matunggal makitak ni Antonay kat kasla sabali ti jarna. Kasla kanayo na mariribukan. Wen tatang, kasta nga miti na ibagana idinagrana kami. Kat binalakadam kumaa. Tamangan no makaliplipatan gapu iti parikot na. Wen tatang, bareng ipapuso na dagiti imbalakad ko. Ta, kunanamot ang dalag-anan tirik nana, gapo ka dagiti imbaga. Ay, agyaman anak ko. Gapu tauray pinasakitan na ka ni Antonay. Saan mo akinagura? Apay ko maakagurak, tatang.
kat nabayagan day di apanawan. Ibaga tayo laangan, apa sa tibiyag tikas jay apasama. Anthony, day ta ka diti na una nga anak yu ka ni Gina? Wan, Kati. Dakkel mat gaya man. Wan. Ipashare ko man, takasangay na ita. Ay, kasangay nagayam ita. Happy birthday! God bless you! Oh, atoy gift ko para kan ka. Thank you, tita. You're welcome! Agyaman na, Kati. Agyaman nak itiintad mo ka ni JR. Awan anyaman na. Kat, kumusta kayon iti asawam? Nasayaat kami iti asawa, Kati. Inaramid ko ti balakad mo kanyak. Isuan na urnoson ti amin. Isuadakal unay ti panagyaman ko kan ka. Ay na, maragsakan ak unay iti dayta nga imbagam, Anthony. Ala, ikararag tayo, asapay kumatag na nayonan ti kinaragsak ti pamilya tayo. Talaga nakasingsingpat ka, bakit? Apay anak ko nam ti kasta, lakay. When tadi mo ginura ni Anthony anang pasakit kan ka. Wen, nabayagan day di apagteng. Kunada nga rod, mamakawan ka. Tapno agnanayon ti talina ay tibiyag ken panunot mo. Husto lang unay ti inaramid mo, bakit? Nakatulong ka pa yan kadakwada. Gapoy ti panang balakad mo kan kwa na. Wen, lakay. Ala, sabi la kumatag na nayon day ta kinasingpat mo. Kastama ti kinaresponsablem nga asawa. Kasta ka kumamat. Sapay kumat, tadi ka agbalbaliw. Naragsakak, gaputa na anos ti asawak, Mr. Lonely. Kastamatan ang nakasiningid ko, ti lalaki anang pasakit unay kanya. Alakastan, katagyaman ak unay, tuy pagayam mo, Kathy. Pagayam Kathy, agyaman ak unay iting kapanangibinglay iti kapadasam. Ket dayawin ka unay, gaputa di ka nagimula iti sakit tinakam. Ket tinulungan pa ikit din ni Anthony, tapno maurnos ti amin kadakwada iti asawa na. Ket alha, itultuloy mo, tinasaya at akababalin mo. Bueno papagayam, ka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinge di tinagan a Kathy at taga-probinsya ti Apayao. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.